Ahí está cargando mi compresor. Me llevo la manguerita para acá arriba. Ahí va. Me traje la manguerita para acá arriba, por eso tengo una manguera que es bastante flexible. Y esto es así de sencillo. Bueno, la dejan dando un rato. Arriba todo frisado. La placa de abajo. En el otro costado. Y la última de la pared. Está todo frisado hasta esta y aquella que están empezando a frizar ahora, que esa de ahí es la del retorno que va al motor.